Bedialog kami kak. Ah, suwe kak, buntu. Ade, men. Bos tempatku begawe tu nyalon, nyaleg dio. Ngape? Ade? Ade. Salaman keset. Au. Ade amplop, eh? Lah, ayo kite situ, Cak. Ayo, ayo. Buntu dah, saya, Kak. Ayo. Jadilah untuk beli rokok. Datang. Bos, ade lokak matek pilih sikok dapat calon. Ikan ah, uangnye. Ikak Memet, warga kite kalah. Kalu ade, maju. Kak, siap, Kak. Oh. Aku ni caleg. Nah, dari Partai Keladi Ayo. Tolong dibantu. Nomor 3, coblos, oke? Oh, itu be. Jangan lupa. Siap, Bos, aman. Men ade salaman kesat, ade aman. Oh. Buntu nian, Kak, Bos. Oh. Siap, siap, siap. No, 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 no. Yuklah, Bos. Aman lah, Don. Aman, aman. Ya, kalu itu kami nak balik dulu, ngulang. Oh, oke, oke. Nah, jangan lupa. Undang keluarga, nah. Nah, ini ada ini. Ada kasih. Aduh. Aku nak langsung balik dulu, ya. Kalu ade, telepon lagi, ya. Au, siap. Aman. Aman. Makasih. Ai, besak cak sen caleg, Kak. Lumayan untuk beli rokok. Sayur sih. Ya lah, tebal amplop, Kak. Ya. No, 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 no.